Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i arataʻi faʻahou mai tātou i teie nei poʻipoʻi. I roto hoʻi ia i te tahi tuatāpaparaʻa parau, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, tē tāmau maite mai nei, nō niʻa i teie nei haʻapurororaʻa, i teie nei poʻipoʻi, ʻia ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou. ʻOutou atoʻa, tei roto ānei i tō ʻoutou mau fauraʻo ānei. Tē haere nei ʻoutou i te vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie mahana, mai te haʻapaʻo maitaʻi rā, i niʻa i te purōmu. Tei roto i te mau ʻutuāfare atoʻa, i roto ānei i terā vāhi e terā vāhi, ʻia ora na ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou. ʻOutou atoʻa, tei roto i te mau motu ātea. I roto ānei i Nuʻuhiva mā ānei, ʻaore rā, i Raromataʻi mā, ʻaore rā, Tuhaʻa Pae mā, e niʻa mataʻi nei, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i roto i te aroha o te Atua. ʻOutou atoʻa, tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, i roto ānei i te fare maʻi, tei roto paha tō ʻoutou maʻi, i niʻa i tō ʻoutou mau roʻi, ʻia ora na ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i te aroha o te Atua. I roto pū ia tātou i teie taime, tē fāriʻi mai tātou i te ʻorometua Roger, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na, ʻia ora na Ana, ʻia ora na Osem, ʻia ora na Mona. E faʻatae atu nei i teie nei manaʻo tāpaʻo aroha i tō tātou mau hoa atoʻa, e rave atu i teie nei faʻanahoraʻa tā tātou i teie nei mahana, maoti rā i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Nō reira fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha, e māuruuru atoʻa teie nei faʻanahoraʻa tā tātou i teie nei mahana. Māuruuru ʻorometua, tae noa atu tō tātou taeaʻe Osem, ʻia ora na tō tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa. ʻOia, māuruuru tuahine Ana, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te aroha o te Atua, e ʻorometua Roger, Mona, e faʻatae atu te tāpaʻo aroha i te mau taeaʻe mau tuahine, e faʻaroʻo tāmau mai nei, i roto i te mau haʻapurororaʻa, e tae noa atu te mau hoa here, terā vāhi, terā vāhi, ʻati tiʻa i Pōrīnetia nei, mau motu ātea, tē fātata mai. I roto ā tātou i te aroha o te Atua, i te tuatāpaparaʻa i tāna parau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Tō tātou taeaʻe Mona, ʻia ora na tō tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe i roto i te tāreni tā ʻoe e mau nei. Mai te ʻore haʻamoʻehia tō tātou mau ʻorometua atoʻa. I roto ānei terā motu, i roto ānei terā motu hoʻi. E tae noa atu tō rātou mau hoa, mau tamariʻi, ʻia maitaʻi ʻoutou i niʻa i tā ʻoutou nei tāviniraʻa. I roto ia tātou i teie poʻipoʻi, e haere ia tātou e nā te ʻorometua e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa ʻōmua roa, hou tātou haere atu i mua. Māuruuru. Pure tātou. Tō mātou Metua i te raʻi ra, tē haʻamāuruuru atu nei mātou ia ʻoe, nō te ea taime faufaʻa rahi nō mātou i teie nei mahana, maoti rā i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau. I roto i teie nei tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e nā roto atu i teie nei pū haʻaparareraʻa, maoti rā te reo o te tiʻaturiraʻa. E nō te reira, tē ani atu nei mātou i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, nō te mea nāna ʻoia i faʻauru i te mau taʻata atoʻa e pāpaʻi i tā ʻoe parau, nō te tauturu ia mātou. ʻIa nehenehe mātou tātaʻitahi e māramarama maitaʻi e aha te mea tā ʻoe e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai ia mātou, i roto i teie nei tuatāpaparaʻa i teie nei mahana. Tauturu atoʻa ʻoe i tō mātou mau hoa atoʻa, e rave atu i teie nei faʻanahoraʻa, ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, ʻo tē faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, ʻoia te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau, ʻia nehenehe atoʻa rātou, e mātou pāʻatoʻa, ʻia māramarama maitaʻi e aha te mea tā ʻoe e hinaʻaro ra e parau mai ia mātou i teie nei mahana. E ʻia nehenehe mātou ʻia faʻaʻohipa i te reira, i roto i tō mātou oraraʻa, i roto i teie nei tau hopeʻa tā mātou e ora nei. Nō reira, tauturu ʻoe mātou tātaʻitahi, te vāhi te reira tō mātou mau hoa, te pārahiraʻa, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. Mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. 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 Māuruuru tō tātou pureraʻa ʻorometua. Te ʻEvaneria a Mareto, tā tātou ia tuatāpaparaʻa Pīpīria i teie nei tuatāpapa atoʻa, Tiurai, ʻĀtete, Tetepa, 2024. E tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, te haʻapiʻiraʻa vaʻu ia. Tei roto ia te Mataio, Tenete, e te Taratia, e Roma. Tā tātou ʻīrava tumu teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra te Mareto, pene 10. ʻĪrava 45, nā tō tātou ia taeaʻe Anselme e taiʻo mai te reira. Māuruuru. Māuruuru, tuahine Ana. Mareto, pene 10, mai te ʻīrava 45. ʻAita atoʻa hoʻi te Tamaiti a te taʻata nei i haere mai ʻia tāvinihia tōna, ei tāvini rā, e ʻia hōroʻa i tōna ora ei hoʻo nō te taʻata e rave rahi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi i teie nei taiʻoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i teie nei poʻipoʻi. Tē hōroʻa mai nei teie nei mau pene tā Mareto i te tahi mau haʻamāramarama faufaʻa roa, i niʻa iho ā te parau nō te haʻepōpōraʻa, ʻa tahi, te mau tamariʻi, e tae noa atu tō tātou mau tiʻaraʻa i mua i tā tātou mau taoʻa, e te haʻamaitaʻiraʻa, e te hoʻo, e te ʻaufau iāna. I roto i teie taime, e ani ʻoe ia tātou, tō tātou ʻorometua, e nehenehe ānei ʻoe e review mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai mai te monirē, e tae roa mai i teie mahana. Teie tuhaʻa ʻāpī. E tā tātou tuatāpaparaʻa i te ʻōmuaraʻa mai o teie nei hepetoma, te mea tā tātou tuatāpapa i roto i te oraraʻa o teie nei hepetoma, maoti rā, Mareto i te pene 10. Piti teie o te tuhaʻa i tō Ietu haʻapiʻiraʻa i tāna mau pipi. Tuhaʻa mātāmua, tuatāpapa mai nei tātou i te hepetoma i maʻiri ia tātou. Nō terā hepetoma, tō roto ia i te Mareto i te pene 10. E taiʻo nei mai tātou, mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 12, maoti rā, i reira te uiraʻa o te mau Pharisea ia Ietu, teie uiraʻa e nehenehe ānei rātou e haʻapae i te vahine, e? Mai tā Mōte i pāpaʻi na, i roto i te Teuteronome te pene 24, e? Mai te ʻīrava 1 haere atu ai, ʻoia, nehenehe te hōʻē tāne e haʻapae i tāna vahine mā te pāpaʻiraʻa i te tahi rata. Terā rā, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei hepetoma, taiʻo nei tātou i roto i te Mareto i te pene 10, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 12, tē vai ra te faʻanahoraʻa a te Atua nō te parau nō te haʻepōpōraʻa. E nō reira, e faʻahoʻi Ietu i te mau Pharisea i te ʻōmuaraʻa mai. ʻOia, i roto i te puta Tenete. Nō reira e faʻahiti ʻoia i te Tenete i te pene 1 i te ʻīrava 27. I reira te Atua i te hāmaniraʻa i te taʻata ʻia i tōna ra huru, e ʻia i tōna ra hōhoʻa. ʻOia, tē nā ʻō ra te ʻīrava nā atu i te roto hiti i ʻō nei, i te tāne hōʻē, e i te vahine hōʻē. ʻA tahi, e oti, faʻahiti Ietu i te parau i roto i te Tenete i te pene 2, i te ʻīrava 24. Maoti rā, ʻia tāʻatihia te hōʻē tāne e te hōʻē vahine, e faʻaruʻe ia nā taʻata toʻopiti atoʻa, i tō rāua nā metua tāne, metua vahine, ʻaita atu rā rāua faʻahou e riro mai ei piti, maoti rā, e riro mai rāua ei hōʻē. Hōʻē, e? E tē nā ʻō ra Ietu i roto i te ʻīrava 9, e teie nei, tā te Atua i tāʻati ra, ʻeiaha ia te taʻata e faʻataʻa ʻē atu. Terā rā, te vāhi tā tātou e tāpeʻa atoʻa mai, te haʻapiʻiraʻa rahi roa nō tātou i teie mahana i te parau nō te haʻepōpō, tē vai ra te faʻanahoraʻa a te Atua. Teie rā, tē nā ʻō ra ʻo Ietu i te parauraʻa i roto i te ʻīrava 5, i roto i te ʻīrava 5, e muri mai i te reira, i reira nā ʻō ai, mai terā i te mātāmua, terā te faʻanahoraʻa a te Atua. Terā i roto i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, nō te mea i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, mai te mea ra, ʻua tiʻa ia Mōte i pāpaʻi mātou i te parau haʻapae, ʻa tuʻu atu ai iāna. Mai te mea tē parau ra te mau Pharisea ia Ietu, ʻua fāriʻihia, e? Fāriʻihia. Terā, ʻīrava 5, tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, nā ʻō atu ra, nō te marū ʻore o tō ʻoutou ʻāʻau i pāpaʻi mai ai Mōte i te reira parau. Terā te auraʻa, i te parau mau, tē vai ra te faʻanahoraʻa a te Atua. E terā te faʻanahoraʻa a te Atua, haʻepōpō, ʻoia tāʻatihia te hōʻē tāne i te hōʻē vahine. E ʻere i te hōʻē tāne i te hōʻē tāne, terā i te hōʻē tāne e te hōʻē vahine. E taua tāʻatiraʻa ra, e riro rāua ei hōʻē, e? Terā rā, e muri mai te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra Ietu ē, teie nei, tā te Atua i tāʻati ra, ʻeiaha te taʻata e faʻataʻa ʻē atu i te reira. Terā te auraʻa, tāʻatihia te hōʻē tāne e te hōʻē vahine, maoti rā, haʻapaʻo ia i tō rāua oraraʻa, i roto i tō rāua oraraʻa taʻatoʻa. Terā ia te parau nō te haʻepōpōraʻa. Muri mai, ananahi ra, tuatāpapa mai tātou i te parau nō Ietu e te mau tamariʻi. E te mau tamariʻi. Tei roto ia tā tātou tuatāpapa i te Mareko, i te pene 10, i te ʻīrava 13, e tae atu i te ʻīrava 16. E ʻite tātou i reira, tē vai ra te mau taʻata haere mai rātou i tā rātou mau tamariʻi ia Ietu ra, ʻia nehenehe Ietu ʻia tuʻu atu i te rima ia rātou. Terā rā, ʻite tātou, i roto i te ʻīrava 13, tā tātou tuatāpapa, i te ʻīrava 13, tae atu i te ʻīrava 16. Nō reira, mai te mea ra, e tāpeʻa te mau pipi i te mau taʻata e haere atu i te mau tamariʻi ia Ietu. E tāpeʻa te mau pipi. Nō tō rātou paha manaʻo ē, ʻeiaha paʻi e faʻaʻohipa rahi, ʻeiaha faʻataupupū i te ʻohipa tā Ietu e rave. Terā rā, tō Ietu rā i te faʻanahoraʻa, tō rātou huru, maoti rā, ʻinoʻino aʻera ʻo Ietu i te reira. I roto Ietu faʻaʻite i teie nei parau ē, ʻa tuʻu noa i te tamariʻi ʻia haere mai iāna ra. Nō te mea i terā tau, terā tau, ʻua parau mau, mea hinaʻarohia te tamariʻi, e huru atu te tamariʻi tamaroa, terā rā, faʻarirohia ra te tamariʻi i terā tau, mai te tōna tiʻaraʻa, mai tō te tītī ra te huru. Tāuʻa ʻore riʻi paʻi ia. Nei rā, e hinaʻaro ra Ietu e haʻapiʻi i tāna mau pipi, nō te mea te reira tā tātou tumu parau i teie nei hepetoma, ʻia faʻafaufaʻahia. Faʻafaufaʻahia te tiʻaraʻa o te tamariʻi. E ʻua manaʻo ra i ʻō nei, ʻua moʻehia terā faʻahiʻoraʻa tā Ietu i faʻahiʻo ia rātou, i roto i te pene 9. I te ʻīrava 33, tae atu i te ʻīrava 37. I tō rātou tāuʻa parauraʻa ē, ʻo vai tei hau aʻe te rahi. ʻUa rave Ietu i te tamariʻi, ʻua tuʻu i rōpū ia rātou. Mā te parau ē, pātireia o te Atua, mai teie te huru, te taʻata ia mai, ʻia riro, mai te tamariʻi ra te huru. ʻŌna tei ō i roto i te pātireia. E ʻō nei, tā Ietu atoʻa e hinaʻaro ra e haʻapiʻi i tāna mau pipi, maoti rā, ʻia nehenehe rātou atoʻa ʻia riro mai te tamariʻi ra te huru, ʻoia te fāriʻi ʻōhie ra i te pātireia, te pātireia o te Atua. E te pātireia o te Atua, maoti rā, ʻo Ietu Metia ia, ʻia fāriʻi ʻōhie rātou. Mai te hōʻē tamariʻi ra te huru. Tāpeʻa e faʻaroʻo auraro. Auraro, mā te ʻore, e te reira tō tātou fifi i teie mahana. E parau tātou, nā reira, terā rā, terā rā, te reira paʻi, e tiʻaturi noa faʻahou, e parau ai tātou, nā reira e parau ai tātou, ʻoia, nā reira, terā rā, oui, mais. Nō reira, i ʻō nei, te piti o te haʻapiʻiraʻa tā Ietu i parau ra i ʻō nei, e tāna hinaʻaro ra e haʻapiʻi i tāna mau pipi, ʻia nehenehe ā rātou ʻia fāriʻi i te pātireia o te Atua, maoti rā iāna, ia Ietu Metia, mai te hōʻē tamariʻi te huru, fāriʻi ʻōhie, te auraro ra. Tā reira te tahi pūhuraʻa tā tātou tuatāpaparaʻa e piti i rave mai na, i te ʻōmuaraʻa o teie nei hepetoma. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Te uiraʻa i ʻō nei, mai te peu ē tē vai ra tā ʻoutou mau manaʻo, tē vai ra tā ʻoutou mau nūmera nehenehe ʻoutou e tāniuniu mai. E ʻaore rā, e patapata mai tō ʻoutou mau manaʻo, e nā tō tātou taeaʻe hoa ia te reira e faʻanaho atu. Teie te nūmera, 40 45 59 60. 40 45 59 60. Haere ia tātou i mua, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te ʻāpī, nō te mea hōʻē noa hora tā tātou e hōroʻahia mai, i roto i teie hepetoma. Tā tātou parau nō teie poʻipoʻi, te parau ia nō te faʻahoturaʻa faufaʻa maitaʻi aʻe. Tei roto tā tātou tuatāpaparaʻa i te Mareko pene 10. Tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, e aha te mau haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa i te faʻaroʻo e te hoʻo nō te tiʻaraʻa pipi. Nō te mau taʻata taoʻa, nō te mau taʻata atoʻa, taʻata taoʻa, ʻaore rā taʻata veve nei, e faʻaʻitehia ra i ʻō nei. Tē faʻaʻite ra te huru o teie mau taʻata, e haʻafātata ra i tōna ʻāʻau, e tae mau tōna faʻatura ia Ietu. ʻUa horo ʻoia, e ʻua tuʻu te turi i raro, e ʻua ui te hōʻē uiraʻa faufaʻa roa, nō te hopeʻaraʻa o te taʻata. I roto i teie nei faʻanahoraʻa tātautau, tē nā ʻō ra paʻi terā uiraʻa tāʻu ē, e aha paʻi te mau taʻahiraʻa faufaʻa roa o tā tātou i niʻa i te ora mure ʻore. Taeaʻe Anselme. ʻA tahi roa, e aha paʻi te faʻahuturaʻa faufaʻa maitaʻi aʻe i roto i te taʻatoʻaraʻa o tō tātou nei oraraʻa, faʻaroʻo ānei, oraraʻa ʻutuāfare ānei, ʻaore rā, oraraʻa taiete ānei. ʻOia, māuruuru, tuahine Ana, tei roto i te mau ʻīrava i hōroʻahia mai tātou, mai te ʻīrava, Mareto pene 10, mai te ʻīrava 17, e mai te mea ra, tē faʻahitihia ra te parau nō te hōʻē taʻata, e taiʻo paha tātou te ʻīrava, e pāpū atu ai. Mai te ʻīrava 17. Nā ʻō ra, e tē haere atu ra ʻoia i niʻa i te ara tiʻa ra, ʻo Ietu, tē horo mai ra te hōʻē taʻata, ʻua tuʻu iho ra i te turi i raro i mua iāna. E ʻua ui mai ra, e te ʻorometua maitaʻi ra, e aha vau e noaʻa ai te ora mure ʻore? Teie nei, mai te mea ra, teie paha te faufaʻa tē tītauhia ra e te taʻata nei, tē tītau ra ʻoia te parau nō te ora mure ʻore. E aha paʻi ia te au iāna ia rave, e noaʻa iāna te ora mure ʻore, ā? I roto i te ʻīrava 18, nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu iāna, ʻeiaha ʻoe e haʻamaitaʻi mai iāʻu, ʻo te Atua anaʻe ra te maitaʻi. ʻĪrava 19, tē ʻite na ʻoe i te ture, ʻeiaha e faʻaturi, ʻeiaha e taparahi, ʻeiaha e ʻeiā, ʻeiaha e haʻavare, ʻeiaha e rave ʻino, e faʻatura atu i tō metua tāne, i tō metua vahine. ʻUa parau mai ra ʻoia iāna, nā ʻō mai ra, e te ʻorometua Ana, ʻua hope roa te reira i te haʻapaʻohia e au, mai tōʻu ʻāpīraʻa mai ā. E ʻua hiʻo atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra iāna, tē toe ra te hōʻē mea iā ʻoe, ʻa haere, ʻa hoʻo atu i tā ʻoe ra e hope roa aʻe, ʻa hōpoi atu ai nā te taʻata riʻi ē, e taoʻa tā ʻoe i te ao i reira. ʻA haere mai ai, ʻa rave ai i tō tātauro, ʻa peʻe mai ai iāʻu. Teie nei, parau nō te faufaʻa, tē tītau ra te taʻata i te parau nō te ora mure ʻore, e te faufaʻa tā Ietu i faʻanahoraʻa i hōroʻa atu iāna, hoʻo tā ʻoe mau taoʻa atoʻa ra, ʻa peʻe mai ai iāʻu, ʻa rave mai i tō ʻoe tātauro, e taoʻahia ia tā ʻoe i te pātireia. Terā paʻi ia te faʻanahoraʻa tā Ietu e hōroʻa mai nō te taʻata nei. Teie nei, i reira ia tātou e hiʻo ai, e aha rā te mau manaʻo tā tātou e nehenehe e ʻiriti mai i roto i te ʻīrava, i niʻa i terā upoʻo parau, nō te haʻapaʻoraʻa i tā te Atua e faʻaue ra. E ʻorometua, ʻorometua, tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo i teie nei uiraʻa? E te uiraʻa tā te taʻata, e te haʻapāpū ra i muri mai, taʻata ʻāpī teie, e taoʻa rahi tāna, teie nei uiraʻa tāna i faʻatae iā Ietu, maoti rā terā paʻi ia, e aha vau e noaʻa ai te ora mure ʻore, i te pae hopeʻa o te ʻīrava 17, te reira te uiraʻa faufaʻa rahi roa. ʻEiaha noa nō taua taʻata ra i terā tau, nō tātou atoʻa i teie mahana, e nō te mau taʻata atoʻa, e uiraʻa faufaʻa rahi roa teie. E nō te pāhono i teie nei uiraʻa tāna, mai te peu ra, e hiʻo atoʻa ra tātou i roto i te ʻīrava 18. Tā paʻi parau tā Ietu i parau atu iāna, e aha ʻoe i haʻamaitaʻi mai ai iāʻu, ʻo te Atua anaʻe ra te maitaʻi, te maitaʻi ia. E ʻite tātou i ʻō nei, mai te mea ra, te huru, i ʻō paʻi te taʻahiraʻa o teie nei taʻata ʻāpī i te parau nō te pae vārua, ʻaita ʻōna i tae atu i te faito i tō tātou i ʻite maitaʻi, ʻaore rā i mātau maitaʻi, i te parau nō te Atua. Nō reira Ietu i faʻaʻite i ʻō nei, i roto i te ʻīrava 18 i te pae hopeʻa, ʻo te Atua anaʻe ra te maitaʻi. E muri mai, ʻīrava 19, mai te mea ra e faʻahiti Ietu i te piti o te tuhaʻa, ʻoia hoʻi nō nā ture 10. E faʻahiti ʻoia i te tahi mau ture, terā ia te piti o te tuhaʻa nō te ture, nā ture 10, maoti rā ia, terā ia ʻatiraʻa tō te taʻata e tōna taʻata tupu. Taʻata tupu. Hei, te hereraʻa ia ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu. Nā roto ia i te ʻīrava 5 tē nā ʻō ra e faʻatura atu ʻoe i tō ʻoe metua tāne, tō ʻoe metua vahine, e muri mai, ʻeiaha ʻoe e ʻeiā, ʻeiaha ʻoe e faʻaturi, ʻeiaha ʻoe e nounou, ʻeiaha ʻoe e tua. Nei. Teie nei, te parau ra i muri mai, teie nei taʻata ʻāpī, te pāhonoraʻa o teie nei taʻata ʻāpī iā Ietu i roto i te ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra ʻoia iāna, nā ʻō mai ra, e te ʻorometua, ʻua hope roa te reira i te haʻapaʻohia e au, mai tōʻu ʻāpīraʻa mai ā. Terā rā, mai te peu e faʻaea noa tātou i ʻō nei, maoti rā nā ʻō mai tātou, taʻata ʻāpī teie ʻo tē haʻapaʻo maitaʻi i te ture. Terā rā i muri mai, ʻaore tātou i te toa, i ʻIa parau na Ietu iāna ē, terā rā, tē vai ra te hōʻē mea e toe ra iā ʻoe. I ʻō nei tātou i te haʻapaʻoraʻa teie nei taʻata ʻāpī i te ture. Maoti rā haʻapaʻo noa ʻōna, ʻia au paha tei pāpaʻihia. Tā ʻoe parau ē, ʻia au i te reta, ʻaita rā ʻōna i haʻapaʻo, ʻia au i te mea e te auraʻa mau o teie nā ture 10. 10 atu ā, te piti o te tuhaʻa o te ture, nā ture 10. Tā ʻoe parau, nō te hereraʻa, hereraʻa ʻoe, te here faito ʻore. E te ture maha, nā ture e maha, te tuhaʻa mātāmua nā ture 10, maoti rā, terā ïa hereraʻa ʻoe i tō ʻoe Atua, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō pūai atoʻa, mā tō vārua atoʻa. E te piti, maoti rā te piti o te tuhaʻa, terā ïa, here ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, mai iā ʻoe atoʻa ra. Nō reira haʻapaʻo noa teie nei taʻata ʻāpī i te ture, mai te mea ra, mai te pāpaʻihia, ʻia ʻore i roto i tōna hōhonuraʻa, roto i tōna auraʻa mau. Parau ïa, nō te hereraʻa i te Atua, nā mua roa, e te hereraʻa atoʻa i tō taʻata tupu, mai iāna atoʻa ra. E ʻite tātou i muri mai, nō te mea i riro Ietu i nā ʻō ē, parau mau, ʻua haʻapaʻo mai paha ʻoe i terā, mai tō ʻoe ʻāpīraʻa mai. Terā rā, tē toe ra rā iā ʻoe te hōʻē mea. I ʻō nei tātou i ʻite ai ē, maoti rā, teie nei taʻata ʻāpī ʻua haʻapaʻo noa ʻōna ʻia au i te mea, ʻoia paha tāna e manaʻo ra mai terā. E manaʻo ʻōna ē nā roto i te reira, e roaʻa iāna te ora mure ʻore. Terā rā, e haʻapāpū ra ʻo Ietu ē, terā tō ʻoe fifi rahi. Nō reira Ietu i parau iāna, haere, e pou roa tā ʻoe taoʻa, ʻa hōroʻa atu i te taʻata riʻiriʻi, e oti, ʻa peʻe mai iāna. Teie nei, hiʻo nei tātou, ʻia au atoʻa tā te ʻorometua Roger e parau ra. Tē vai ra paʻi te haʻapaʻoraʻa i te ture, ʻua ʻite ʻoe mea pāpaʻihia, mea tē toe ra rā te faʻaʻohiparaʻa. Teie nei, tei niʻa i te faʻaʻohiparaʻa i tā te ture e parau mai ra, e ʻitehia ē, tē haʻapaʻo mau ra ānei ʻoe. E te parau nā roa, ʻua hope iāʻu te haʻapaʻohia. Teie nei, ʻua rave ānei ʻōna mea, ʻua faʻaʻohipa ānei ʻōna, pratique paʻi. Teie nei, nehenehe e parau na ïa, mea here roa na tāʻu vahine, mea i roto rā te oraraʻa ra, mea e riro i te faʻanahoraʻa. Teie nei, roto atoʻa te huru nei, hinaʻaro ʻoe te ora mure ʻore, haʻapaʻo e aroha ʻoe i tō taʻata tupu, mea aroha roa na terā taʻata, mea ʻaita rā hōʻē ʻohipa tā ʻoe e faʻaʻohipa paʻi, nō te faʻataeraʻa paʻi tō ʻoe here, tō ʻoe aroha i niʻa iāna. Teie nei, te tahi paʻi atoʻa, teie nei, i roto atoʻa rā te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa atu. I roto paʻi ia terā ʻīrava 21. Tē nā ʻō ra Ietu, tē toe ra te hōʻē mea iā ʻoe. Haere, ʻa hoʻo atu i tā ʻoe ra, e hope roa aʻe, ʻa hōpoi atu ai nā te taʻata riʻi, e taoʻa tā ʻoe i te ao i reira. ʻA haere mai ai, ʻa rave mai ai i te tātauro ʻa peʻe mai iāna. Manaʻo, tei niʻa iho paha terā tuhaʻa, tē taupupū nei tātou te parau, te tātararaʻa, te ʻiteraʻa, e aha paʻi, e hoʻo pauroa tāʻu taoʻa, haʻapae pauroa tāʻu oraraʻa, te faufaʻa tāʻu i roaʻa mai, nō te rave i te reira tuhaʻa ʻohipa. Teie nei, ʻia hiʻo nei tātou te ʻevaneria tā Mataio i pāpaʻi. Tē vai ra e piti nau mea parabole tei hōroʻahia. I roto i te Mataio pene 13. Mataio pene 13, te ʻīrava 44 e te ʻīrava, tae mai te ʻīrava 46. E piti rā parabole i roto i reira. I roto i te ʻīrava 44, Mataio pene 13, ʻīrava 44. Tē nā ʻō ra, e au ā te pātireia o te ao ra i te taoʻa moʻe i roto i te ʻāua. I ʻitea ihora i te hōʻē taʻata, huna maitaʻi ihora. E nō te ʻoaʻoa i taua taoʻa ra, ʻua hoʻo atu ra ʻoia i te mau taoʻa atoʻa nāna ra, e ʻua hoʻo atu ra i taua ʻāua ra. I ʻō nei, mai te mea ra te hōʻē taʻata, ʻua ʻite ʻōna hōʻē faufaʻa, i niʻa iho hōʻē tino fenua. E ʻere rā ʻōna te fatu i te reira. ʻUa ʻite rā ʻōna terā faufaʻa. Teie nei, nō tōna hinaʻaro terā faufaʻa, e piti ʻohipa tāna nehenehe e rave. So, e rave ʻōna terā faufaʻa, tē ʻeiā ra ʻōna. Mea roto tōna huru tiʻamā, e aha tāna ʻohipa e rave? Hoʻo atu ra ʻōna tāna taoʻa. Tāna taoʻa e vai, nehenehe ʻōna ʻia hoʻo mai terā fenua tāʻatoʻa. ʻAita ʻōna e hoʻo noa terā taoʻa, hoʻo mai ʻōna te fenua tāʻatoʻa. Teie nei, i roto i te reira faʻanahoraʻa, mea te huru investissement, te hōʻē haʻafaufaʻaraʻa paʻi. Faʻahoturaʻa. Faʻahoturaʻa. Teie nei, tōna hoʻoraʻa i tāna mau taoʻa. Hōʻē capital ia tāna hoʻo. ʻIa nehenehe, te moni roaʻa mai, nehenehe ʻōna e hoʻo mai terā taoʻa fenua. Terā fenua tāʻatoʻa paʻi. Teie nei, ʻua tiʻa ia te reira faʻanahoraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, ʻua hoʻo atu ra i te mau taoʻa atoʻa nāna ra. Roto, ʻia au tō paʻi terā manaʻo tā Ietu parau ra, e hoʻo ʻoe i tā ʻoe ra mau taoʻa, e terā paʻi taʻata ʻāpī, hoʻo ʻoe i tā ʻoe mau taoʻa, e oti, te moni roaʻa mai, hoʻo ra nā te taʻata tupu. Parau mau taoʻa tāʻatoʻa. I ʻō nei, tē parau ra paʻi, ʻua hoʻo atu ra i te mau taoʻa atoʻa nāna ra, e ʻua hoʻo atu ra i taua ʻāua ra. Teie nei, ʻua haʻamau ia ʻōna, i hiʻo tāna faufaʻa e vai ra, ʻua ʻimi ʻōna hōʻē capital, ʻua nehenehe e faʻahotu, ʻia nehenehe ʻōna ʻia hoʻo mai terā fenua. ʻAita, manaʻo, ʻaita ʻōna e hoʻo tōna fare, tōna pereʻoʻo e pauroa, e toe noa mai ʻōna, ʻōna, e tōna ʻahu, e tōna puripau. ʻUa hoʻo rā ʻōna, ʻua faʻatupu rā ʻōna hōʻē capital nāna, hōʻē tino moni, ʻia nehenehe ʻōna ʻia hoʻo mai terā. Parabole mātāmua ia. Te piti o te parabole, tae i roto i te ʻīrava 45, tae mai te ʻīrava 46. Tē nā ʻō ra, e au te pātireia o te ao ra i te hōʻē taʻata hoʻohoʻo, tē ʻimi i te poe maitaʻitaʻi ra. E ʻite ihora iāna te hōʻē poe maitaʻi roa ra. Haere atu ra, hoʻo atu ra i te mau taoʻa atoʻa nāna ra, e ʻua hoʻo atu ra i taua poe ra. Mai te mea ra, hōʻē ā faʻanahoraʻa. ʻAita, tē ʻite rahi ra tē vai ra terā poe maitaʻitaʻi roa, tāna hoʻi parau, e haʻaputu ʻōna hōʻē faufaʻa, e ʻimi ʻōna hōʻē faufaʻa, ʻia roaʻa mai terā faufaʻa, nō te hoʻo mai terā. Terā poe. Terā poe. Roto rā te manaʻo paʻi tā te ʻīrava e parau ra, hoʻo atu ra i tāna mau taoʻa atoʻa ra. Teie nei, ʻua roaʻa ʻōna te faʻanahoraʻa, haʻapae paha terā, ʻia nehenehe ʻia roaʻa mai terā tino moni, nō te hoʻo mai terā poe. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto teie parau tā Ietu, i roto i te Mareko. E hoʻo ʻoe i tā ʻoe mau taoʻa atoʻa ra. E au paʻi ia tātou ʻia rave i te tahi faʻanahoraʻa, hōʻē capital, hōʻē tino moni, ʻia haʻamanaʻo atoʻa tātou te taʻata riʻiriʻi. Te fifi rā o teie taʻata i roto i te mea Mareko, pene 10, tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana. ʻO ʻōna paʻi haere ani iā Ietu. Haere ʻōna ani iā Ietu, e te ʻorometua maitaʻi ra. E aha paʻi te au ʻia rave, e noaʻa ai te ora mure ʻore. ʻOia nō Ietu parau mai, ʻa hoʻo tā ʻoe taoʻa, haere ā. ʻOia hoʻi, haʻamau tā ʻoe capital, hōʻē tino moni nā ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe ʻia tauturu atoʻa te feiā ʻāpī. Nō te mea, tē vai ra hōʻē parau, ʻoia, nō roto mai te ʻorometua Jean-Claude Verrecchia, tē nā ʻō ra, tē parau ra te Pīpīria, tē faʻaʻite ra te Pīpīria te parau, te mea tā tātou e taiʻo ra, teie nei e au atoʻa ra tātou ʻia hiʻo, ʻia feruri, ʻia tuatāpapa, e aha rā ia te manaʻo tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai. Mai te peu e niho noa te taiʻoraʻa ra, niho noa paʻi te taiʻoraʻa, e hoʻo tā ʻoe mau taoʻa. Te auraʻa ra, hoʻo tō ʻoe pereʻoʻo, hoʻo tō ʻoe fare, e toe noa mai ʻoe, e tō ʻoe tino, i reira ʻoe e tauturu i te feiā riʻiriʻi. ʻAita paʻi te Atua e hinaʻaro ʻia riro mai ʻo ʻoe te taʻata veve i muri iho. E au ra ia ʻoe ʻia haʻamau hōʻē tuhaʻa moni, hōʻē capital, hōʻē faufaʻa moni, ʻia nehenehe ʻoe ʻia tauturu tō ʻoe taʻata tupu, tō ʻoe taeaʻe i roto i te ʻati. Te reira ia ʻoe te faʻaʻohiparaʻa, fai tāʻu paʻi e hiʻo ra nei iho i terā ʻīrava, ʻa hoʻo i tā, ʻa haere, ʻa hoʻo atu i tā ʻoe taoʻa e hope roa, ʻa hōpoi atu ai nā te taʻata riʻi. Teie nei, mai te peu tē ʻite ra ʻoe, mea faufaʻa te ora mure ʻore. E terā tā Ietu i parau mai ra, tauturu atoʻa tō ʻoe taʻata tupu, e ia ʻoe ʻia haʻamau te tahi faufaʻa nā ʻoe, nō te tauturu atoʻa i tō ʻoe taʻata tupu. I roto i tō tātou oraraʻa nei, ʻaita anaʻe te parau nā te Atua e haʻapiʻi ia tātou terā faʻanahoraʻa. Tōʻu manaʻo, te faufaʻa moni tāʻu i roaʻa mai i roto i tāʻu raveraʻa ʻohipa, nāʻu te reira. Haʻapaʻo noa vau ia vau. Miʻimiʻi paʻi, ʻo miʻimiʻi. E, miʻimiʻi paha, mea roto te feruriraʻa o te taʻata nei, e haere ʻoe i roto i te ʻohipa. Moni, nāʻu, ʻaita rā hōʻē faʻanahoraʻa i faʻataʻahia aʻe, nō te tauturu o tō tātou taʻata tupu ʻia tae mai te fifi. Haʻapaʻo noa paʻi vau ia au hue noa e vau mai tāʻu hinaʻaro. E mai te peu e tae mai hōʻē fifi ʻia ani anaʻe mai. ʻAita tāʻu moni, ʻaita tāʻu moni faʻanahohia, nō te reira tuhaʻa. Terā ia mea, ʻaita paʻi hōʻē faʻanahoraʻa i rohi aʻe, nō te haʻamanaʻo e parau, e tauturu tō tātou taʻata tupu. E ia au terā ʻīrava tō te mea, nō te ture nā te Atua paʻi ia, ture mātāmua, e hinaʻaro e tō Atua ra ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō vārua, mā tō pūai atoʻa. E tō taʻata tupu, ʻae? Te Atua, mā tō pūai atoʻa. E tō taʻata tupu, mai ia ʻoe iho na. Teie nei, hinaʻaro ʻoe, ʻaita tātou hinaʻaro nei ʻia topa tātou i roto i te fifi. Nō reira tātou noa e faufaʻa atoʻa e roaʻa mai, nāʻu. Nō atu e horo mai e hia mirioni e hana atu, nāʻu terā. ʻAita rā hōʻē faʻanahoraʻa i haʻapaʻohia nō te tautururaʻa i te taʻata tupu. Teie nei, i roto i te ʻĒtārētia, E mai tā tātou te haʻapiʻiraʻa tāpati, ā. Haʻapiʻiraʻa teie tā Ietu i tāna mau pipi, nō tō rātou oraraʻa i muri mai. Nō te aha, ʻo rātou te mau faʻatere i roto i te ʻĒtārētia i muri mai, te mau pipi. E tae roa mai ia tātou i teie mahana, e au atoʻa te reira faʻanahoraʻa, ʻia haʻamanaʻo atoʻa, i roto i te ʻĒtārētia, tē vai ra te mau taʻata riʻiriʻi, ʻaita i maitaʻi te oraraʻa mai tō te tahi pae, nā te tahi pae, nā te ravaʻi ra e tauturu atu. E au ʻia faʻanahohia te tahi tuhaʻa, te tahi faufaʻa, nō te tauturu atoʻa ra tō tātou taʻata tupu. ʻAita anaʻe terā, ʻo vau noa, ʻo vau noa. E ʻere ia te reira tā te hinaʻaro hōroʻa mai. E, mai te peu ē, i roto paʻi ia tō tātou huru taʻata haere atu, e ani tātou ia Ietu. Hōʻē ā huru ia te taʻata ʻāpī, nā ʻō mai hoʻi Ietu ē, ʻa hoʻo tāʻu, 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 tauturu atu. ʻAita i reira te mea ra, mea tuiha roa paʻi. Mea maitaʻi ia tātou, te taime au. Tē ʻite ra tātou, tauturu atu. E haere ani ia Ietu, nā ʻō mai Ietu, hoʻo pauroa tāʻu, tāʻu, ʻaita atu ra, ʻaita atu ra, e nāfea ra i roto i te reira. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. ʻOrometua. Te taime paʻi Ietu i parau ai iāna ē, haere ʻa hoʻo tāʻu, tāʻu, ʻa ʻōpere atu nā te mau feiā riʻiriʻi. E aha tei tupu mai ia terā taʻata? Tē nā reira ra te ʻīrava 21, e tae roa mai i raro. ʻĪrava 22. ʻĪrava 22. E. E, tei ʻō nei tātou i te fifi o teie nei taʻata ʻāpī, ā? E. E, te ʻīrava 22, ā, tē nā ʻō ra paʻi, e taiā atu ra ʻoia i te reira parau, haere atu ra mā te ʻoto, e taoʻa rahi hoʻi tāna. E terā parau hopeʻa, terā parau hopeʻa, nā te reira e faʻaʻite mai tātou ē, te fifi rahi nō teie nei taʻata ʻāpī. E, nō te aha ʻo Ietu i parau ai iāna mai terā, e hoʻo tāʻu, tāʻu e hope roa, e oti hōroʻa atu nā te taʻata riʻiriʻi. Te mea, teie te mea e tāpeʻa nei iāna, e? E faʻataupupū nei iāna, i ʻore ai teie nei taʻata ʻāpī e nehenehe e riro mai e pipi nā Ietu Metia, e te peʻeraʻa ia Ietu ua. Nō tōna nounou paha tāna taoʻa, ʻorometua. Nō reira, i roto i te reira faʻanahoraʻa tāna, te reira faʻanahoraʻa, te faʻahape atoʻa ra ʻoia i te parau nō te ture mātāmua. Tāpaʻo ē, ʻeiaha ʻoe, ʻeiaha e atua ʻē atu. ʻEiaha e atua ʻē atu. E teie, faʻariro roa ʻōna i te taoʻa tāna, mai te mea ra, e ʻitoro nāna. Pārahiraʻa mātāmua. Te reira paʻi te priorité nōna. E nehenehe tātou e māramarama mai te haʻapiʻiraʻa, e ʻo tātou i haere roa i te pae hopeʻa atoʻa. E roto paʻi i te tāʻatoʻaraʻa o te mau ʻīrava e faʻahiti mai tātou, ā. Nō te mea mai te mea faʻaea noa tātou i niʻa hoʻi ʻīrava, i te parau, i te parau matara roa, ā. Nō nei. Nō reira ʻaita i nehenehe iāna i te peʻe atu ia Ietu, ʻaore rā, nō te mea, haʻamanaʻo tātou i te parau tā Ietu i parau i tāna mau pipi, te taʻata hinaʻaro e peʻe mai iāʻu, haʻapae ʻoia iāna iho, ʻia rave mai i tāna tātauro, ʻa peʻe mai iāʻu. E tō Ietu hinaʻaro, mai te mea hinaʻaro tātou ʻia riro mai e pipi nāna, ʻeiaha paʻi terā ʻāʻau ʻamahamaha, i te tāʻatoʻaraʻa. ʻOia, haʻamanaʻo roa terā ʻīrava i roto i te Mataio i te pene 6, i te ʻīrava 33. E tae noa tātou i te mau parau atoʻa nā mua atu, terā ia, ʻia ʻoutou e haʻapeʻapeʻa noa tō ʻoutou oraraʻa. Te pae ʻōna o te tino, ʻeiaha tā ʻoutou e ʻamu, ʻeiaha tā ʻoutou e inu, ʻeiaha tā ʻoutou e ʻahu. E te ʻīrava 33, Mataio i te pene 6, te ʻīrava 33, terā Ietu ē, e ʻimi mai terā pātireia o te Atua, e tāna parau-tiʻa. Nā mua roa, terā te priorité. E ʻimi ia Ietu nā mua. E pauroa te mau mea i muri mai, hōroʻahia mai ia. Terā taʻata ʻāpī ʻaita, nā mua ʻōna i tāna taoʻa. Nō te mea te vāhi e parau atoʻa Ietu i te reira parau, ā. I roto i te Mareko, i roto i te Mataio i te pene 6 i te ʻīrava 21, te vāhi tō reira tā ʻoe taoʻa. Te reira atoʻa ia tō ʻoe ʻāʻau. ʻIte paʻi e hūhū i te pē, ā? Te reira. I roto i te pene 6, Mataio i te pene 6, i roto i te Ruta i te pene 12, ā. E haʻaputu tātou i te taoʻa, tā ia, nō taoʻa i roto i te raʻi, ā? Nō te mea i te fenua e haʻaputu na tātou i te taoʻa i te fenua nei, tā ia, tūtae ʻāurihia, e ʻamu i te mea, te taʻata parau na, ā? E tō hei faufaʻa rahi, ʻoia hoʻi, nā mua i te ʻimi ia Ietu. E terā nā parabole e piti tā tō tātou taeaʻe Anselme faʻahiti ra. Te reira, i tōna auraʻa i muri mai te reira, terā pō, ʻoia terā pō. Roto i terā paʻi faʻaʻapu, terā tuhaʻa fenua. Maoti rā, Ietu. E ʻua ineine i roto i terā parabole, ʻua ineine terā taʻata i te hoʻi i te tuhaʻa fenua tōna, nō te hoʻo mai i terā tuhaʻa fenua, te reira terā puea nei, ʻaore rā, nō te mea, te auraʻa i muri mai, maoti rā, ʻia nehenehe tātou e haʻapae i te mau mea atoʻa, nō te mea, nō Ietu. Terā rā i muri mai, ʻua aroha atoʻa ʻo Ietu iāna tōna taime haereraʻa, nō te mea, ʻaita te taʻata i tiʻaturi i te Atua. Tiʻaturi noa ʻōna, tāna taoʻa, tāna taoʻa. E terā here tō Ietu iāna, e teie nei, maratona te faʻaʻite i te reira parau. Here atu Ietu i teie nei taʻata ʻāpī. Nō tōna peʻapeʻa, nō te mea, i muri mai te faʻaʻite vāhi te parau nō te taʻata ʻāpī. ʻAita. Fāriʻi ānei ʻōna iā Ietu, ʻaore rā ʻaita. Manaʻo tō ʻoe, mea. ʻOia, mai terā hoʻi e parauhia ra, te puea, teie maitaʻi tāna i ʻite i roto i te ʻāua. ʻOia, ʻia au hoʻi te uiraʻa te taʻata ʻāpī. E aha te au ʻia rave nō ʻia au te ora mure ʻore. Tē ʻite ra te faufaʻa nō te ora mure ʻore. Teie nei, mai te peu rā paʻi, ʻaita paʻi tātou e rave maitaʻi teie tuhaʻa nō te hiʻoraʻa atu tō tātou mau taʻata tupu. Teie nei, e tiʻa ʻoe i te taime hopeʻa nā, mea hōroʻa pauroa. Te reira te vāhi, mea teiaha roa ia, ʻia rave nā hōʻē taime. ʻO taere roa. E ʻore ʻia rave maitaʻihia, mau terā taime, terā taime, ʻia ravehia te reira tuhaʻa. Nō te mea te mau ʻīrava i muri mai, tē vai ra te faʻahōhoʻaraʻa, ʻūʻana roa atu ā tā Ietu i hōroʻa mai ra, tē ʻore atoʻa paha, tē taupupū atoʻa paha ia tātou ʻia tātara. Te parau paʻi nō te tāmera. ʻO roto i te mau ʻīrava i muri mai, ā. Te reira. I muri mai, tē nā ʻō, te faʻataʻa atoʻa ra ʻo Ietu, terā huru faʻahemaraʻa paʻi, ē. ʻO te taoʻa, tē nā ʻō ra paʻi, ē, e faʻaʻoʻohia, ē. Tāmera. ʻĀnimara rarahi, mai te hōʻē tāmera, nā roto i te hōʻē ʻāpoʻo au noa, i te taoʻa. Ē? Faʻaō atu i roto i te raʻi. E aha te manaʻo? ʻOrometua. I muri aʻe i teie nei hiʻoraʻa, ʻia au paʻi teie nei taʻata ʻāpī, nō te mea taoʻa rahi tāna, e riro Ietu i fāriu i mua i tāna mau pipi, mā te faʻahitiraʻa ia rātou, mau ia rātou, parau nō te mea nā te taoʻa, nō te mea taoʻa rahi tāna, nā te reira i ʻōpani i teie nei taʻata, ʻia tomo i roto i te ora mure ʻore. ʻOia i te fāriʻiraʻa ia Ietu Metia, ei Fatu nōna, ē? Nō te mea Ietu Metia te ora mure ʻore. Vau te ʻēʻa, parau mau, e te ora. Nā te taoʻa, ē? Nō te mea, nō reira terā parau hopeʻa i roto i te ʻīrava 22 ia, e taoʻa rahi hoʻi tāna. Terā parau i tuʻuhia ai, ʻoe nei mea nō te faʻaʻino i te ʻīrava, parau faufaʻa rahi te tōna. Nāna e pūʻoi mai, te mau ʻīrava mātāmua, e te mau ʻīrava i muri mai. Teie te mea, parau tātou, te, i mea i ʻohu ai, ē. Nō reira Ietu i faʻahiti i teie nei, mai te huru parabole riʻi, ē? Teie nei hiʻoraʻa, e ʻere mea ʻōhie, e tōna auraʻa mau i muri mai te reira, e ʻere te mea ʻōhie, nō te hōʻē taʻata taoʻa rahi, ʻia fāriʻi i te ora mure ʻore, ʻoia ʻia fāriʻi ia Ietu Metia. Nō te mea i haere na i ʻō, e au i te mau faʻaʻereraʻa. E au i te mau faʻaʻereraʻa. Nō reira terā parau ē, te taʻata e hinaʻaro e peʻe mai iāʻu ra, haʻapae ʻoia iāna iho. Rave mai i tāna tātauro. Nō te mea e faʻaʻite nei te parau nō te tātauro, te vera, nō reira, ʻua ʻoto terā taʻata ʻāpī, ā? Ē? Ara, taiā atu ra ʻoia i te reira parau, haere atu ra ʻoia, haere atu ra, mā te ʻoto. Te ʻoto rahi nō te mea faufaʻa rahi tāna. E ʻoia ānei māʻiti taua taime ra, ē? E ʻoia ānei māʻiti, ʻo vai tāʻu e faʻafaufaʻa, ʻo vai tāʻu e peʻe. Ietu Metia ānei, ʻaore rā, tāʻu taoʻa. E tuatāpapa nei tātou i te mau parabole, te rahiraʻa te mau parabole faʻahiti ia Ietu i roto i te mau ʻevaneria. Nehenehe e parau ē, 75 i te hānere, e faʻahiti Ietu i te parau nō te faufaʻa. Taoʻa. Ē? E nō reira, tē ʻite nei tātou i roto i te Mataio i te pene 6, e tae noa atu i roto i te Ruta i te pene 12, e faʻariro roa Ietu i te parau nō te moni, ā? Nō te moni, faʻariro roa Ietu, ʻeiaha nō te mea faʻahōhoʻa ra tā Ietu hinaʻaro e parau. Ē? E faʻahiti ʻō, i te huru ra, faʻahōhoʻa roa Ietu i te parau nō te moni, mai te Atua ra. Hei Mamona. Ē? Mamona. E nō reira Ietu i parau ai te vāhi, tō reira tā ʻoe taoʻa, te reira tō ʻoe ʻāʻau. E taua ʻāʻau ra, nō te reira mai te hoʻi tā tātou i tuatāpapa aʻenei, tō te Mataio i te pene 4, te ʻīrava 23, te parau ia, nō te feruriraʻa. Te vāhi te reira tā ʻoe taoʻa, nō reira e ʻimi ʻoe tō ʻoe pūai atoʻa, tō ʻoe taime atoʻa, Nō te faʻahoturaʻa, faʻatupuraʻa i teie nei parau nō te taoʻa, nō te moni, ē? E muri mai parau Ietu ē, ʻaita e nehenehe e tāvini e piti fatu. ʻAita. E nehenehe e tāvini te Atua ia Mamona. Soit te Atua, e here ʻoe iāna, ʻaore rā, e au ʻore ʻoe iāna, e au ʻoe ia Mamona. E Mamona, te atua ē nō te moni. E pāpū mai tātou i ʻō nei, e ʻere te parau nō te moni. Nō te here, tuʻuraʻa i tō ʻoe taʻatoʻaraʻa i roto i te moni. E Pauro e parau ia Timoteo, roto i Timoteo 1, te pene 6, te ʻīrava 10. Car l'amour de l'argent. E te Pauro e parau ra, car l'argent, non. Car l'amour de l'argent est la racine de tous les maux. E tuatāpapa na tātou i te mau fifi atoʻa e tupu nei i teie mahana, i roto i te ʻutuāfare, i roto ānei i te tōtaiete. E tuatāpapa hōhonu na tātou, te tumu rahi roa. Te moni. Moni. Faufaʻa. E nō reira, tae roa Ietu, te faʻatuaraʻa. Faʻatuaraʻa paʻi te parau nō te moni. E terā tō tātou, tā te tāmataraʻa rahi roa. E tāmatahia e tātou, ia tātou, i teie tau, e i teie tau a muri aʻe. Nō reira tātou e faʻahiti pinepine i terā ʻīrava, tuatāpapa na tātou i te tō te mea nei, i te ʻApotarupo, te pene 13, ʻīrava 16, ʻīrava 17. E te taʻata iāna terā tāpaʻo, tāpaʻo te puaʻa, i tōna nehenehe e hoʻo atu, ʻaita tōna nehenehe e hoʻo mai. E parau terā nō te mau pipi a Ietu Metia. Teie ia haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa. Teie mahana, nō te faʻaineineraʻa ia tātou, ʻia tae mai taua mahana ra. Nō reira e faʻaineine tātou i teie mahana, ia tātou tātaʻitahi, i tā tātou mau tamariʻi. Faʻaʻite ra tātou i roto i tā tātou tauʻaraʻa parau i ʻaruʻa iho nei ra. ʻĒtārētia tātou. ʻĒtārētia. ʻEiaha e haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te mea tā tātou e vai nei. Haʻamau rā tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa anaʻe i te Atua. E nō reira haʻamanaʻo roa i terā Taramo 118, 118, te ʻīrava 8, te ʻīrava 9. Terā roa paʻi terā, e te reira te rōpūraʻa o te parau a te Atua, terā roa paʻi e Taramo 118, te ʻīrava 8, te ʻīrava 9. Mea maitaʻi ē. Mea maitaʻi, mieux vaut se confier, hein, en l'Éternel que de se confier aux grands. Hein? Mea maitaʻi ē, haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa ia Iehova, i niʻa i te feiā rarahi. E muri mai, ʻīrava 9, te faʻahiti faʻahou ra, tāpiti faʻahou ra terā parau. Mea maitaʻi ē, nō tātou, e haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua, i niʻa ia Iehova, i te haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te taʻata. E te ʻohipa ia te pō. E tā tātou ia, e au i teie mahana. Terā tiʻaturiraʻa, tiʻaturiraʻa pāpū i te Atua. E tiʻaturi nei te mea tā tātou e vai nei. E ʻaruʻa e paha nō te pūʻohu, nō te mea i roto i te reo farāni, ʻua pūʻohuhia nā roto i terā parau, tei ʻō i terā parau i roto i te Ruta i te pene 12. Ruta i te pene 12, mai te ʻīrava 1 haere atu i raro. Faʻahiti Ietu i terā parabole nō terā taʻata taoʻa. E hiʻo ra ʻōna i tāna mau taoʻa, ʻaita, māuruuru tōna ʻāʻau. E nō reira, hinaʻaro ʻoia e faʻahotu faʻahou. E tē nā ʻō ra Ietu i terā parau, i roto i terā parabole, taʻata māmā. ʻIte hoʻi ruʻi, ʻite hoʻi ruʻi, e anihia tō ʻoe vārua. ʻOia, ʻia pohe ʻoe. E atu ra i te faufaʻa. E pae. Tō ʻoe haʻapauraʻa i tō ʻoe pūai, i niʻa i te reira. Niʻa ānei te parau nō te moni ānei. Niʻa ānei te parau nō te fenua ānei. Nō te mea te reira ka tapu tō rā, ka taʻata i teie mahana. E? E? Haʻapauraʻa i tō tātou taime, tō tātou pūai, nō reira, i roto i terā tuhaʻa mātāmua nā atu ra e 10. ʻIa here ʻoe i tō Atua. Nā roto i te reo Tahiti, ʻia hinaʻaro ʻoe i tō ʻoe Atua. Mā tō pūai atoʻa, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa, mā tō manaʻo atoʻa. E tō taʻata tupu, mea ia ʻoe atoʻa. Māuruuru ʻorometua. Taeaʻe Anselme. Tē maere atoʻa ra te mau pipi i te uiraʻa a Ietu, ā? Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo vai ia te ora? Taeaʻe Anselme. ʻO vai ia te ora. Roto paʻi te maere rahi a teie mau pipi. Te mea rātou faʻaruʻe atoʻa rātou, ā? Faʻaruʻe atoʻa. Tā rātou ʻohipa. E? Parau ā ia nei, Mea, e au atoʻa hoʻi terā faʻahiti ra i roto i te ʻīrava 23, e tā Ietu e pāhono ra, e te faʻaō taiʻata o te feiā e taoʻa rahi i te pātireia o te Atua ē. Mea faʻaō taiʻata, mea taupupū paʻi faʻaō ra. Teie nei, i haere ʻoe noa i roto i te ʻīrava 25, te tahi ā tātararaʻa tā Ietu hōroʻa ra, e faʻaō ʻōhie aʻe te tāmera nā roto i te ʻāpoʻoau, i te taʻata taoʻa ʻia faʻaō i te pātireia o te Atua. Teie nei, nō tātou paʻi Pōrīnetia nei, ʻaita tātou e aha te faʻaauraʻa parau nō te tāmera. Tāmera. Mai te mea ra, te ʻoire nō Ierutarema, tē vai ra tōna, i terā ra tau, tē vai ra te patu, e ʻia pō anaʻe, terā ʻūputa rahi nō te portail, mea, te ʻūputa rahi nō te mea, i Ierutarema, ʻia tae anaʻe i te taime pō, e ʻōpanihia. ʻŌpanihia. E tē vai ra ia te tahi ʻūputa naʻinaʻi noa, nō te Nō te haereraʻa. E, nō te mea tē vai ra te tahi mau rātere, haere mai ʻua topa paha te mahana, ʻaita i tāpae atu ra. ʻIa tae anaʻe mai rātou i ʻō, e tā rātou tāmera. I te paʻi o nā roto. I te o roto. E, i te paʻi, ʻua tāpirihia paʻi terā ʻūputa rahi ïa. Teie nei, nā roto hoʻi ïa terā ʻūputa naʻinaʻi. E terā ʻūputa naʻinaʻi, ʻaita e faʻanahohia nō te tāmera e tāna tauihaʻa atoʻa i niʻa iho. Teie nei, ʻohipa paʻi e ravehia, e ō e tāmera, mai te peu rā e tae atu paʻi ʻoe i reira hinaʻaro, ʻaita paʻi hinaʻaro e tuʻu terā mau parau tauihaʻa, e huri paʻi i te tauihaʻa i raro nō faʻaō te tāmera. Hāmama. E ʻite hoʻi ïa, ʻo ʻoe i rāpae. E paʻi. Teie nei, mai te mea rā te reira hōhoʻa tā Ietu e hōroʻa mai ra, ʻite mai te mau pipi terā faʻanahoraʻa, te taʻata ʻua tae mai ʻōna i te pō. ʻUa topa te mahana, ʻua tāpirihia te ʻūputa rahi o te ʻoire, nā roto i terā ʻāpoʻoau. Hinaʻaro ʻoe i te tomo i roto, tātara, ʻa huri mai te tauihaʻa i raro, nei tāmera, e ō ïa te tāmera. Nō te mea, teie ʻūputa naʻinaʻi, ʻaita e nō te haere mai te taoʻa rahi pauroa i roto. E au i huri ïa. E, nō tātou atoʻa i teie mahana, hinaʻaro tātou e tomo nei te hiaʻai i te mau taʻata atoʻa, i roto i te Atua, ʻia tae i te ora mure ʻore. Mea maitaʻi aʻe, teie nei rā. Tē ʻite ra tātou mea, ʻia nehenehe ïa tātara haʻamāmā terā mau tauihaʻa, ʻeiaha e teimaha roa, ʻeiaha paʻi ʻo mea māmona, ʻia rahi aʻe i roto i tō tātou feruriraʻa, te Atua rā te tahi mātāmua. Teie nei, mai te peu e haʻamau tō tātou tiʻaturi i niʻa iā māmona, ʻo māmona, parau ïa nō te faufaʻa, e riro hoʻi ïa te faʻaō taiʻata. Mai te peu e faufaʻa rahi tā ʻoe e vai ra, ʻua ʻitehia te tahi mau taime, e tae anaʻe te taʻata i te mea faʻatae pohe ra, e faufaʻa rahi tē vai ra i muri. ʻAita e taʻa nā hea rave. Nō te mea, te mea ʻoe e pohe, ʻaita e nehenehe e tiʻa tā ʻoe tauihaʻa nā muri iā ʻoe, tā ʻoe faufaʻa, tā ʻoe mīria, e aha atu, te moni, te ʻāfata moni. E vai noa nei ʻō, vai noa nei te fenua nei, ʻo ʻoe rā e haere ʻoe i te menema. Nō reira, te mea au, nehenehe tātou e rave i te tahi ʻohipa nō te tautururaʻa i te taʻata riʻiriʻi, i teie nei rave. ʻIa haere i niʻa iā Ietu i terā mahana, e nā hea? Nā hea tā Ietu e hōroʻa pauroa tā ʻoe tauihaʻa. E huri pauroa terā mau tauihaʻa tā ʻoe, terā faufaʻa tā ʻoe, e huri i raro, e riro ʻoe e tomo ai. Nō reira, e parabole rahi, e taupupū riʻi tō ʻoe feruriraʻa, ʻia māramarama. Teie nei, te manaʻo tā e ʻite mai ra, teie nei rā, e heti i te mea hopeʻa nā ʻoe, nā hea rā tāʻu faufaʻa. Mai terā taʻata hinaʻaro nei, haʻaputu noa, haʻaputu noa, haʻaputu noa e. ʻO rahi te tauihaʻa, faʻarahi faʻahou fare. Teie tā te ʻorometua parau ra, i teie nei ʻāruʻi. E ui atu e rohi atu ʻoe vārua. Nā hea atu ra i ʻō. Nō reira, te mea au, ʻa tauturu te mau taʻata tupu, e heti i te mea hopeʻa. E taiʻo roa paʻi i te puta, taiʻo roa i te puta, nō terā riho, e te pāpaʻi ra paʻi te taʻata, pāpaʻi te puta, ʻia haere anaʻe paʻi tātou i te raʻi, haere anaʻe tātou i te pātireia, ʻaita tātou i tā tātou mau ʻāfata ʻāuri. E te auraʻa ra, tā mau ʻāfata ʻāuri, te fāriʻi tā tātou mau tauihaʻa, tā tātou e nounou ānei, haere anaʻe atu ā. ʻIa haere anaʻe tātou haere, vaitaha noa mai tātou, e ʻia hoʻi anaʻe atu ā te reira nō tō hoa. I te haere e te moni haere anaʻe atu ā. E haere mai tātou i raro, i roto i te Mareko pene 10, ʻīrava 27. Te rāveʻa maitaʻi aʻe nō te faʻaoti i teie ʻāʻamu, eʻita te hōʻē e ō i te raʻi, nā roto noa i tōna iho rāveʻa. E au rā, nā roto i te aroha o te Atua, e ora ai tātou, e rā ānei ʻorometua. Inaha, tē nā ʻō atoʻa ra te mea, tē pātoʻi ra hoʻi ʻo Petero. Inaha, ʻua faʻaruʻe ʻoia i tōna mau hoa, i te mau mea atoʻa. ʻUa parau atu ra Ietu. E ʻore te taʻatoʻaraʻa o te taʻata e faʻaruʻe nōna, ā? ʻA faʻaauhia ai i tā tātou e fāriʻi i teie nei ao, i te ao a muri ra. E aha te auraʻa teie parau, ʻorometua? Nō te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra, ʻua hiʻo atura Ietu ia rātou, nā ʻō atura, e ʻore roa ia e tiʻa i te taʻata, eʻita rā e ʻore i te Atua. E tiʻa hoʻi i te mau mea atoʻa, e tiʻa hoʻi i te mau mea atoʻa nei, i te Atua. Maoti rā, bon, faʻaʻite atu ra ʻoia nā mua atu i te parau nō te tāmera, e ʻere te mea ʻōhie i roto i te ʻāpoʻo o te hōʻē nira. Parau tātou i te hōʻē nehenehe, nō te mea te ʻanimara rahi ana atu, e mea huʻa roa te ʻāpoʻo nira. E te mea tā Ietu i parau ra i ʻō nei, maoti rā, hōʻē noa rāveʻa. E ora ai tātou, nehenehe tātou e ora i te ora mure ʻore, maoti rā, nā roto ia i te aroha mau o te Atua. ʻĀmene. Parau mau nā roto atoʻa i tō tātou faʻaroʻo, tātou tiʻaturi pāpū ra, tō tātou auraro ra i te Atua. E te reira anaʻe te rāveʻa. E ʻaita ʻo Ietu i parau ra i ʻō nei ē, eʻita roa atu te taʻata taoʻa, noa atu te rahiraʻa o tāna taoʻa, e ō i roto i te pātireia. E te reira tahi. Terā rā, e ʻere mea ʻōhie nōna. E ʻere te mea ʻōhie nōna, mai te peu ē, nā roto noa ʻōna i tōna pūai taʻata. Maoti rā, nā roto rā i te rāveʻa a te Atua, i te aroha mau o te Atua, e nā roto atoʻa i tōna faʻaroʻo, e nā roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, nā roto ānei i te aniraʻa ʻoia i te Atua e tauturu iāna. ʻIa paʻi ʻia riro te taoʻa e ʻītoro nōna, ʻaore rā te mea faufaʻa rahi roa aʻe nōna. ʻIa riro rā te Atua anaʻe i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa nōna. E nā roto atoʻa i te faʻaʻohiparaʻa atoʻa i te mau mea atoʻa tā te Atua, te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai i roto iāna. ʻIa paʻi te reira i riro, faʻatietieraʻa iāna. Maoti rā ʻia riro rā te reira i faʻahanahana i te Atua. ʻOia te taoʻa hōroʻa ānei nō ʻō mai te Vārua, te mau tāreni ānei, te mau taoʻa ānei, te taime atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou. E ʻo te reira i faʻaʻohipahia nō te hanahana o te Atua nā mua roa. Nā mua roa i te ʻīrava i te Korinetia 1, te pene 1, 10, te ʻīrava 31. Terā rā te ʻamu ra, te inu ra. E te rave ra noa atu e aha atu ā te mau mea atoʻa. ʻIa rave tātou i te mau mea atoʻa nō te faʻahanahana i tō tātou Atua. Noa atu tē vai ra tāʻu tāreni, noa atu tē vai ra tāʻu taoʻa. E te reira mea, e pinepine atoʻa i te moʻehia tātou. ʻIa taoʻa anaʻe tātou, ʻaore rā, mea rahi aʻe tāʻu tāreni tā Anselme ānei, mai te huru ē, nō tātou, mea rahi aʻe terā, ʻaita, faufaʻa rahi, mea faufaʻa aʻe tātou i niʻa aʻe i te tahi. Moʻehia rā tātou, te haʻamāuruuru atoʻa, e te faʻahanahana atoʻa, te taʻata i hōroʻa mai i te reira. Te Atua. I ʻitehia mai e tātou i te taʻata, i hanahana atoʻa ai tātou i mua i te taʻata. I roaʻa ai te faufaʻa maitaʻi nā tātou. E pauroa te reira mau mea atoʻa, nō ʻō anaʻe mai ia i te Atua. Nō reira, tō tātou huru mātāmua maoti rā ia, faʻahanahana aʻe i te Atua. E te Atua anaʻe. Nō te mea e ora ai tātou i te ora mure ʻore, maoti rā nā roto i te aroha mau o te Atua, tei faʻaʻitehia mai te Atua, nā roto i tāna Tamaiti fānau tahi ʻo Ietu Metia. Nei te tātauro. Nei te tātauro. E nehenehe paʻi te rahi o tā tātou taoʻa e ō i te pātireia. ʻOia hoʻi, te hōhoʻa nō te tāmera, e nehenehe, nō te rahiraʻa ʻake tahi aʻe i niʻa iho iāna ra, e nehenehe ʻōna e tomo, ʻaita ʻōna. Tātaratara, hopoiʻa atoʻa i niʻa iho i te tāmera, te ʻāpoʻo au, ʻua faʻataʻahia nō te tāmera anaʻe te ō, ʻeiaha rā te faufaʻa i niʻa iho. ʻOia atoʻa nō tātou, e nehenehe te rahi o te faufaʻa tā tātou e vai nei, e ō ai. E manaʻo atoʻa i terā parau tā Ietu, terā Ietu ē, tē vai ra te ʻūputa ʻoaʻoa, ʻia faʻaʻite, te ʻūputa ʻēsana, e tē vai ra te ʻūputa ʻaʻano. Terā rā mea rahi ra, nā ʻoe maʻiti. Terā rā mea rahi ra te tomo atu nā tō te ʻūputa ʻaʻano. Te hopeʻa rā, e pohe. E pohe. E mea iti te tomo atu nā te ʻūputa ʻoaʻoa, te hopeʻa rā, e ora mure ʻore. E te auraʻa parau e vai ra i muri mai i te reira, maoti rā te haʻapaeraʻa ia tātou i te mau mea, e nehenehe, faʻatupu i tō tātou haereraʻa i te Atua, ia Ietu ra. E te ʻō, te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. Te ora mure ʻore. Tē nā ʻō ra paʻi te Roma e pene 6, ʻite tātou taiʻo roa, pauroa teie ʻīrava, ʻīrava 6, ʻīrava 1, nō tā taiʻo atu. Tē nā ʻō ra paʻi ē, tē vau mai nei rā te aroha o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Nō te haʻaparautiʻa ia tātou, nō te faʻariroraʻa ia tātou e taʻata ʻāpī i roto iāna. Tē nā ʻō ra paʻi te Roma pene 6 ʻīrava 1. Nā hea hoʻi tātou i teie nei? E tāmau noa ia tātou i te rave i te hara, ʻia rahi noa te aroha. Taeaʻe Anselme? ʻAita roa atu ïa. Mea pāpū mai te parau ra, e ʻere, e ʻere paʻi nō te rahi te aroha ra, haʻapaʻo noa ia tātou i tō tātou hinaʻaro. Tē parau ra paʻi Ietu Pita, e haʻapae ʻoe iā ʻoe iho, ʻa mou mai ai tō ʻoe tātauro. Teie nei, ʻaita e nā mai haʻapaʻo i tō ʻoe hinaʻaro. ʻIa parau na he parau nō te tātauro, e haʻapae ʻoe iā ʻoe iho, ʻa rave mai tō ʻoe tātauro. ʻEita ʻoe haere amo te tātauro Roger. ʻEita ʻoe haere amo tō vera tātauro. ʻEita tō mea mau e amo te tātauro o tō hoa vahine. Taʻata tātaʻitahi e amo ʻōna i tōna tātauro. ʻOia hoʻi, tā ʻoe mau taupupūraʻa, tā ʻoe mau hepoheporaʻa, nā ʻoe te reira e faʻaruru, e nā roto i te tauturu a Ietu, e nehenehe tātou i tāpae. Tē nā ʻō ra, mea, ʻa rave mai tāʻu tuto i niʻa iho ia ʻoutou. E te parau nō te tuto, tē vai ra hōʻē pātoro mea mātau mai te ʻōna te haere, tāʻamuhia, tāʻatihia teie nā pātoro, ʻia māmā e tā rāua hutiraʻa. ʻO Ietu tē parau mai ra, ʻa rave mai tāʻu tuto i niʻa iho ia ʻoutou. E fāriʻi tātou ʻia tāʻatihia tātou nā te tuto o Ietu, e arataʻi ia tātou. Te rāveʻa hōʻē roa ïa, e nehenehe e manuia, e nehenehe e tāpae. Teie nei, e nā ʻō paha tātou te feruri ē, ʻai, mea teimaha roa paʻi, parau nō te tuto ra, mea teimaha roa. Tē nā ʻō ra, te ʻīrava 27. ʻUa hiʻo atu ra Ietu ia rātou, nā ʻō atu ra, e ʻore roa ïa e tiʻa i te taʻata, eʻita rā e ʻore i te Atua. E tiʻa hoʻi te mau mea atoʻa i te Atua. Nō reira. E aha atoʻa paʻi. E aha atoʻa, ʻeiaha tātou e ʻimi nā roto i tāʻu rāveʻa taʻata, tāʻu faufaʻa, tāʻu ʻaravihi, te mau faufaʻa atoʻa tāʻu e vai nei, ʻeita e tāpae. Haʻapae pauroa te reira mau mea atoʻa, e ō i te manaʻo i roto i terā taʻata, haʻapae pauroa te reira mau faufaʻa tā ʻoe e vai ra, ʻa rave mai fāriʻi i te tuto, tā Ietu e poroʻi mai iā ʻoe, ʻa rave mai tāʻu tuto i niʻa iho ia ʻoutou, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. ʻOrometua, tei iā ʻoe ra te manaʻo hopeʻa, faʻaoti roa atu e tātou nā roto i te pure. Nō te pūʻohuraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei mahana, terā paʻi ïa te faʻahoturaʻa faufaʻa maitaʻi roa, e? Hōʻē noa pāhonoraʻa, e? Taiʻo atu i terā ʻīrava i roto i te Mataio i te pene 6, e? Mataio i te pene 6, i te ʻīrava 33. E? Mataio i te pene 6, i te ʻīrava 33, ʻīrava mātaurihia te rahiraʻa o te mau taʻata, e? Taʻata Teretitiano, terā ʻōna e mataara ra ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua. E te parautiʻa nāna. Maoti rā, Ietu Metia. E ʻāmui-atoʻa-hia mai taua mau mea atoʻa ra iā ʻoutou. ʻĀmene. I te ʻīrava 34 tē nā ʻō ra, i teie nei, ʻeiaha e tapitapi i tō ananahi ra. Nā ananahi hoʻi e tapitapi i tāna iho. ʻO te mahana o tāna iho ʻino, ʻati ra ïa. Maoti rā, parau i ʻō nei, mau mahana tātaʻitahi, e ʻimi tātou nā mua roa iā Ietu Metia. E te reira te faʻahoturaʻa faufaʻa maitaʻi roa. Nō te mea te hotu i muri mai, te ora mure ʻore. Te ora mure ʻore. ʻĀmene. E tiʻa i te taʻata, e tiʻa rā i te Atua. I te Atua. Atu i te aroha mau o te Atua. ʻĀmene. Tei faʻaʻitehia mai, mai roto mai tāna Tamaiti fānau tahi ʻo Ietu Metia. ʻO tei haʻaveve iāna. Paulo tē parau i tō Torinetia, haʻaveve ʻoia iāna, ʻia nehenehe tātou ʻia tauahi. ʻUa faʻaʻere ʻoia iāna iho. ʻĀmene. Faʻaoti roa atu tātou pure. Te Atua tō mātou Metua i te raʻi ra, haʻamāuruuru mātou i tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻo tei arataʻi maitaʻi mai ia mātou, i roto i teie nei tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau, e huru atu ā teie hoa parau nō teie nei taʻata taoʻa rahi ʻo tei ani atu iā Ietu, e aha te mea e noaʻa ai iāʻu te ora mure ʻore. E nō reira, ʻua haʻamāramarama mai tō ʻoe Vārua Maitaʻi ia mātou tātaʻitahi, tae noa atu i tō mātou mau hoa, heoi, ʻia māʻiti mātou, ʻia ʻimi i teie nei taʻata ʻāpī, maoti rā te faʻariroraʻa i tāna mau taoʻa, noa atu e taoʻa rahi tāna, maoti rā te reira te mea faufaʻa rahi roa aʻe, te reira te mea faʻahotu faufaʻa rahi maitaʻi roa aʻe nōna, terā rā, nā roto rā i teie nei haʻapiʻiraʻa i teie nei mahana, ʻua haʻapāpū mai ʻoe ia mātou, te faʻahoturaʻa faufaʻa maitaʻi roa aʻe, maoti rā, te ʻimiraʻa mātou nā mua roa i te pātireia o te Atua, e tāna parautiʻa maoti rā, iā Ietu Metia. E ʻo Ietu Metia anaʻe, ʻoia, ʻo ʻoia te ʻēʻa parau mau e te ora. E tē haʻapāpū mai mātou nā roto atoʻa i tāna parau fafau. ʻOia, e hoʻi mai ʻoia, e tē hoʻi vave mai nei ʻoia. Nō reira, tauturu ai mātou tātaʻitahi, ʻia māʻiti i te reira, māʻiti iā Ietu Metia, ei Fatu, ei Faʻaora, nō mātou i te mau mahana tātaʻitahi. Nā roto atoʻa i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau. Nō te mea tā ʻoe parau mau, tē heheu mai ra ʻoia, ʻo vai rā ʻo Ietu, maoti rā te Metia. ʻoia hoʻi, ʻo ʻoia tā ʻoe i tono mai, tei faʻaʻere iāna i te hanahana e vai ra i pīhaʻi iā ʻoe. Faʻaʻere ʻoia iāna, ʻua haere mai te fenua nei. ʻUa ora ʻoia mai te hōʻē taʻata te huru, mai te hōʻē tāvini. E tae roa i te hōroʻa i tōna oraraʻa i niʻa i te tātauro. Nō, ʻia nehenehe te taʻata atoʻa e fānaʻo, nā roto i te reira i te faʻaoreraʻa hara. ʻIa nehenehe atoʻa rā ʻia fānaʻo i te ora mure ʻore. Nō reira, māuruuru tō mātou Atua, tauturu ia mātou i te mau mahana tātaʻitahi ʻia māʻiti iā Ietu Metia. E ʻia faʻaineine ia mātou, nō tōna hoʻi vaveraʻa mai. Nō reira, tauturu ia mātou pāʻatoʻa, mātou mau hoa atoʻa, e tiʻa iā ʻoe e faʻafārerei, faʻahoʻi mātou inanahi. I roto i teie nei faʻanahoraʻa i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau. E ani atu ai mātou i te reira nā roto i te iʻoa o Ietu Metia, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora, mai teie nei, e a muri noa atu. ʻĀmene.